Jotono sari kaham. Puila no norokno belai belai kheno hambai ma rwo. Puila chini tini pandani twiphang o Takarjala Block Committee ni President chini bukhuk Sobita Debbarma. Tini o luku kuthum panda, Tipra Women Federation, TWF Takarjala Block Committee bai khe o panda songchajak, Takarjala Lampra hati o, tini 25 September 2021, tai oro chini panda phai manjak phaikha, chini TBWF ni President, chini borom gwnangjwk Sindhukona Jamatia, tai phai manjak phaikha, chini borom gwnangjwk, chini TBWF ni Working President, chini borom gwnangjwk Monihar Debbarma, tai phai manjak phaikha, chini MDC, TTADC, chini borom gwnang Ganesh Debbarma, tai chini Tipra Mothani Secretary, chini borom gwnang Biswajit Koloi, tai chini borom gwnang ani babsa Manob Debbarma, tai ang asa joto no ang bumung khuliya, joto borom gwnang, borom gwnang jwkrokno ani TBWF ni torof theke, tai ani bektigoto torof theke, jotono hambai tai chibai yapharwi ano tini o Takarjala TBWF kuthumung pandao kok thaisa thaini narwknani bagwi, jora rwmani bagwi belai belai kheno hambai yapharo tei o block committee ni chini secretary rok tei joto members rok tei district ni joto members tei secretary rok tini joto phai manjaknai rokno tei oro phai ani se okra tei kusu tei bishes kore media tei joto achukjak, borokno ani hamjakma, paiphlai hamjakma tei chibai yapharwi kok thaisa thaini ang sanai. Chwng phaidi puila chini bubagra ayuk lokthung khlaigrana, pal khe khoknwi hwnai. Chini bubagra ayuk lokthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Hambai. Puila o orono ang sana muchungkhe obo hai, kwbangma chwng sana thang khe chini itihas rwgwi sana thangkhe belai kheno jora bo nanai. Tamkhe chwng kisi misi chwng sinabo nanglaio. Aboni bagwi chwng tamoni bagwi chwng tini o Tripura land sanani nangkha. Obo wngkha belai kheno chini kaisa proshno kotorma tongo. Tamni bagwi chwng Tripura land sana nang? Why necessity Tripura land of Tripura peoples? Chwng tamni bagwi nangkha abono rok sai mano. Tamni khe kisisa obono sana thangkhai. Chwng kisisa chini agi chini je okra chakra rok bobo hai khe samung tangwi thangkha. Chwng kisisa abo chini itihas muitu khlaina nango. Aboni bagwino kisisa ano to saka jora kisa keno paidi hinwi nai. Kintu bwswk jora khe paimano saimaya. Tamni khe ang kisisa bono kisa risana muchungo, bishes khe chini Maharaja jokhon chini Tripura rajyo o sadin khlai tongphuru, aphuru o chini Maharaja song India government bai thangya, kintu o jora rogo chini oro rajtontro swbaina bagwi Jono Shikha Andolon he khlaiwi, abo hai khe bishes khe 1945, 1945 aphuru borok cheng salaikha, aphuru bishes khlai borok 11 jon borok sodosyo khlaiwi chini Tiprasa jara shikha dikha gwnang hwnwi nai borokno, borok songchalaikha, 11 jon songothon khlaikha borok kaisa Jono Shikha dol hwnwi. Aboni bisingo nokni yango khopjago Sudoino Debbarma hwnwi, bobo khoroksa, bono Kong bo hwnlaio. Tei Dosoroth Deb, Dosoroth Debbarma, tei Hemonto Debbarma, Ogur Debbarma, hwnkhe tei Kunjo Debbarma, ei obo hai borok 11 jon khlaiwi, borok Jonosikha Andolon khlaiwi rajtontro bokhoknani, abo hai khe chini Dosoroth Deb bo obo hai khe Dotto songrok bai samung tangjakha, aphuru simi no borok bo chini dophano mwthangnani, chini dopha hamkrai hwnwi no samung tangwi phaimani. Kintu chwng omo hai kheno yapri kasilama hai thokokjakma hai wngwi chwng tini o chini dopharok chwng naikha khe tini 75 years Bharat sadin wngmani tei 70 bosor chwng omo hai khe chini bubagra bo obono bosor dhore chwng omo hai khe bonchito wngwi chini Tiprasa, Tiprasa hamya hwnwi aswk andolon khlaimani chwng teibo se tolao klairwk klairwk. Belai kheno kha khammani kok. O jorao borok Jonosikha Andolon hwnphano chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Aphuru rogo bo 250 theke 300 school tongo. Rajani amal borok chini borokni bagwino khalaijak. Abo hai khe chini yang Warang school o, Latiasora school o, obo hai khe sara Tripura 1943 rogo no school khulok tongo. Tabuk bo bortoman. Even chwng nugo tabuk okorogo chini jemon MBB College, Tulsiboti School, obo hai khe kwbangma chini Maharaja je samung khlai langmani, jemon Umakanto School, abo hai rok bortoman. Hwnkhe kintu aphuru phano wansa rok obo hai khe phaiwi je chini Dosoroth Deb borok aphuru borok sikhito jubok hwnwi abo hai khe borok lama dabi khlai nang tongo. Ni hao belai kheno kha khammani kok. Aboni bagwi tini o bukhuk songno obono no kisisa kok samani bisingtwi ang sana muchungo. Aboni bagwi chwng omo hai khe tola khiklaijakmungno bebak digeno chwng belai kheno uansuk thai tongo. Chini 184 raja ni bisingo tini 85, 86 chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya. Bo tini uanama singsa khlaiwi bo mwtai hai khe phaiwi chini bagwi chini dophano bini hano bo narwknani bagwi bo lakh lakh koti koti rang khorcha khlaiwi tabuk chini bwskango bo mwtai hai khe bachajak. Aboni bagwi chwng bono support khainani nango. Bini je imang je Greater Tipraland, chwng obono belai kheno chwng samungo thepani nango. Andolon khai rajniti khaimani yagulo bo omo hai khe chwng bishes khai 1951 chwng aphuru 60, 70% chini borok tongo. Kintu 1971 o khe chwng tangwi 30% phai sok phaikha. Abo norok kaisa uansukjaknai kok. Tamni hwnle o jagao 15 lokho borok Indira Mujib hinwi kaisa aphuru oko mane Bangladesh judo nangmani yagulo Bangladesh ni borokno sitogwi phaikha chini oro. O 15 lakh borok aphuru borok kiphilwi thanani hinwi hwnmano haino hai phaiphirwi borok hai aro borokni je sujuk nai teisa Tripura phaiphirwi aphuru ha paikha. Aphuru ni simi chini oro teibo bangrwk bangrwk chwng tini o 1951 sono je jaga chwng 60, 70% chwng tongma se chwng 30% phai sok paio. Chwng tamo khe boro 30, teibo se chwng je census khaikha hwnkhe chwng tabuk 15 ba 12 pha se kwlai thok khai ma tongo. Aboni bagwino chini Maharaja je chirikhogwi je 2023 obo chini kaisa challenge, omo wngkhe belai chini je omo hai khe sai tongmani belai kheno obo chini uansukjaknai kok. Aboni bagwino ang takhuk rok koina muchungo je chini omo hai khe o last fight ni hwnmani belai kheno chini bubagra obo uansugwini bo obo o kokno sai tongo, abono chwng sithai tongo, sai manthai tongo. Tamni hwnmale chwng 2026 hinkhe demilitarization wngnai. Aboni bagwino o jora hinkhe chwng tabuk abono ang nokno ma sanai je Krishnanagar kaisa obo tongmani Bidhan Sabha ko tong tabuk 2016 o obo hai khe demilitarization khlaiwi chwng Krishnanagar o chini borok rok motamuti kaisa kha goristo tongmani abo to Ramnagar o dawi 7 number khlainai. biyang biyang, Bonomali borok ode khlainai. Chwng tabuk chini borok rok a jaga chwng kaisa ST hinwi chwng dokhol khainani kunu sujuk kwrwi. Obo hai 2026 o khlaijaknai, obono no chini Maharaj kirijagwi tong chwng tabuk chini tabuk Tipra Mothani president chini Sir Bijoy Rangkhol ba aswk porishromni tikhe chini age 17 ta tongmani, 17 ta tongma jaga chwng 20 ta khlaikha tabuk chini ST reservation seat. Kintu tabuk obo hai khe borok chwng komi thangkha hwnkhe borokni jonosongkha onusare chwng 2026 hwnkhe o 20 tongmani chwng 10 ta seat kwlaijaknai. Belai uanama singsa. Aboni bagwi ang kobongna muchungo chwng Tiprasarok chwng aswk tabuk chwng aswk party no ta torjakdi. Chwng tini o oro Maharajano chwng party ta hwndi, obo chini dophano chwng chini next generation ni bagwi, chini ha narwknani bagwi hwnwi se norok kha khlai di. Aboni bagwino ang oro teibo sana muchungo, obo hai khe chwng ADC bahai khe mankha norok jotono sio, tabo ADC kisa sawano tamni hwnle chini 1984 23rd August o je ADC je mani phaimani, abono no je ang thing samani 1971 sono jeta obo hai khe Bangladesh ni je Indira Mujibuni jeta chukti onusare aphuru je Bangladesh ni borok rok bwtharjaknai hwnwi chini oro khlai soronarthi khe tubui abono hai khe borok thang phano ulo teisa kiphilwi phai phuru chini oro hai khe borok bangmani bisingtwi khe proyato chini Indira Gandhi bo o Tiprasa rok obo borok komornai obo hai hwnwi bo kaisa aphuru bishes khai oro ang swinani naisilwi tubukha hai phano jora o koi aphano 1984 no wngkha aphuru o chini khorokbrwi, bishes khe chini Drau Kumar Reang, hwnkhe tai chini Horinath Debbarma, Rotimohan Jamatia, tei khoroksa chini Nogendra Jamatia, borok khorokbrwi sudu pass wngwi aphuru Bidhan Sabha thangwi aphuru hwnlai pho. Ani o khorokbrwi tam khainai, aro borok aswk je 56 jon borok tongo, borok tam sanai. Hai phano aphuru hwnlai pho tang khoroksa thangthung, jeta siyalni dolo singho masa khe, mane singho masa khe chugo hwnwi hwnma hai khe borokni bisingtwi khe chwng jeta ADC Sixth Schedule je manmani abo borokni obodan tongo. Chwng tini Sixth Schedule manmani chwng tabuk 37 bosor chwng tabuk running. Chini tamo tong, norok uansuk nai baidi. Aboni bagwino 2093 tangkho, 1993, aphuru chini oro ADC jeta tabuk Khumulwng headquarter wngmani. Abo bahaino kisa aphuru abo nang kisa hain tas kima thanai. Aphuru o chini Horinath Debbarma bo CM tongo. Tamsi belai kung kha ba. Hingkhe aboni bagwi bo aphuru bini bo kaisa obodan tongo, bo aphuru boni ang aphuru aro deputation tongo ADC o. Abo hai khe bo aro bo saichung no aswk tongphaijakha, phaina naiya kebo o ADC Khumulwng headquarter o office khainani bagwi. Kono tei onno office rok phaiya. Hingkhe aboni bagwino abo hai khe bo aphuru phai bini bo obodan tongjao. Kintu tabuk bobo obo hai khe chini Greater Tipraland chini Maharajani obo hai khe kebengwi kok samarok khwnawi belai kheno kha kamo chini bisingo. Obo hai khe bui khe kono phano kono onno national party kono phano salaya. Chwng nugo agi Tipraland hinwi phuru bo kwbangma sangothini bororok o Tripura kisi chikonsa oro tam baklainani. Abo haino salaima bo, kintu tabuk chini Maharaja Tipraland hwnkha, obo bahai khe manai kono demarcation kwrwi hinwi je Tipraland sanai rok bo abo hai khe tabuk kebengwi tongo. Aboni bagwi belai uanama singcha chini dopha rokni bagwi ang kha kamo, chwng tamungwi thansa wnglai maliya, chwng tangwi chwng kiching chwng tangwi khangrai hai, o khangrai bothop kwrwiya, kebono kuchuk karina naiya, abo hai kheno soklai laimang tonglaio. Rajnitik babe obo hai khe tabuk chwng abono chwng uansuk thai tongo chini Maharaja tabuk je Greater Tipraland. Greater Tipraland tangwi maya wngnai. Chwng kaham kheno chwng nugo, article, Indian Constitution je article 3 o, obo hai khe je Pondicherry, Pondicherry chaita state nahari se Pondicherry borok mano. Borok aro ang oro note le khaiya tongo, haiphano aswk joto sai manglak, feeling ai nangnai. Chaita state naharwi se Pondicherry no jodi kaisa state swnamri mano hwnkhe, tini je Maharaja Greater Tipraland hwnwi chwng tang maya wngnai. Chwng tang maya wngnai, chwng tabuk jemon no ita biyako Bisramganj rok, agio chini ST tongmani, abo tabuk general twlangjakha. Abo hai khe tabuk chini ex MP, chini Jiten Chaudhary, bini para, bini tongthai porjonto tabuk ADC kwrwikha, abo twlang thangjakha. Abo hai rok tini yang Kalyanpur rogo jemon hajar hajar jaga, hai khe mane reserve khe twlang thangjakmani, obo hai jaga rok. Hwnkhe tamgwi chwng abono chwng Greater Tipraland chwng khobwi maya wngnai. Abo chini Maharaja ni jeta ideology, chwng omono belai kheno chwng uansuk thai tongo, chwng bono support nani nango. Abo hai kheno chini Greater Tipraland chwng success khainani bagwi chwng chini Maharaja, chini Bubagrano chwng belai kheno chwng support khlai lainai, chwng bwrwi rok. Jekhane abono kok tongo je nukhungo bwrwi je bo elimi gwnang, abo hwnkha hwnkhe a nukhung songchajaknai hinwi sao. Bwrwi rok je dige thango, e dige joi tongnai. Aboni bagwi ang kisisa obo sanai je jeta chini tabuk sobse chini somajni jeta bedi hinkhe tabuk je drugs ni kaisa tongmani. Aboni bagwi ang khuk sono obono tini oro koina rwna muchungo je chini bwsa bwtwi rok omo hai khe drugs rok chawi hai rok chai chini next generation chwng borok thani hai phano chwng nugo jekhane chini Tiprasa college school tongkha khe a jaga drugs ni phalnai dukan rok tongnai, obo hai khe borokni pre-plan tongo. Abo hai khe ang teibo sana muchungo jeta chini tamo je chakri khetre bo, chwng chakri khetre bo nahai jarok tamni hinwi jeta at least nwng teacher chakri khaina thangkha hwnkha hwnkhe second division pass wngnai hinwi. Kintu chwng aphuru nukha, ani bwsai bo oro nong Takarjala South High School o bo headmaster tonglangmani. Ang aphuru ma swngo bo bwswk pass, jotono 270. Sadharon area rok hwnkha hwnkhe jotono Tiprasa area hwnkhe tangwi abo khaijak khna. Norok uansuk nai bai. Aphuru chini nono tolao yapri dek dek choli twi phaikha nini Tiprasa bukung bara rokno. Tabuk master chakri phano chwng kaisa TET porikha achuk maya, tangwi achuk maya, nwng second class pass wngyani bagwi. 2010 no abo circular ongkhojak, kintu omo hai khe chwng tile tile khe chwng thwngjagwi, bishes khai tabuk chini CPIM je tongnairok, borok belai kheno chwngno obo hai khe thwnglangmani chwng nugo, ADC bo aphuru hai khe khlai tlangmani abono chwng tabuk nukha. Aphuru zonal swbaikha, bebak swbai bai bebak block o twlangwi chini borokni kunu phano sujuk kwrwi bo khlaikha. 25 ta bosoro chini bororok obo hai khe kwlwkte kwlwkte o jaga phai sopaijak. Aboni bagwino phaidi, chwng je chini chwrai bwsa bwtwi rokno bo jeta kaisani bwsa hai wng tongkhe chwng jotono naikani khlainai je tokma jemon sikari kwrwng hai. Tokma jemon bini toksano toling twlangna phaikha hwnkhe phiringwi tongma hai chwng bumarok chini bwsa bwtwirokno chwng nojor narwknai. Abo hai hamya sitrao thangwi maya twi tabuk to teibo tamo sanai media jug tei mobile omo hai khe kwbangma tabuk chini chwrairok deranani bwkhak thang tongo. Aboni bagwi chwng bumarok, chwng bwrwirok belai kheno sak thalaiano chini bwsa bwtwirokno bo tei chini next generation ni bagwi chini ha narwknani bagwi chini bubagrano chwng support khlailainai. Aboni bagwino jora belai kheno kom rwkha. Abono ang teibo teisa kwbangma history sana muchungmani, bishes khe chini Horinath kokno ang sana muchungo, bo ani nok ganao, bo omo hai khe uswkango message rwmani tei ani logi songbai sajak khe, "Nwng tamo omo hai rok khe kok sa, nini aswk jora rogo," hinwi hwnjakmani. Agi rok khe phung aikha hwnkhe no o lama o bacha bachai tongjajao, bisima kokoi khe ta khe kirijagwi da, phungo bo bachai tongliya, sari bo bachai tongliya. Hingkhe abo hai jemon tabuk chini Patal Kanya bo obo hai khe jete kok sai tongmarok, aboni bagwi ang khe kobongna muchungo. Chwng obo hai kono tai party hwnlaiyawi chwng dophano mwthangna hwnwi se chwng agugwi phainani jora phai tongo, chini jora phaikhano kom. Chini tai 2023 tai koidin tongsi, tai der bosor phano kaliya hai. Aboni bagwino chwng belai kheno chini dophano, chini hano, chini je tamsane chini je ta Bidhan Sabha bwskango je 20ta seat tongmano chwng jagao narwkna hwnkha hwnkhe chwng belai kheno o samungrokno sina nang. Agi rogo SC seat tongmani satta se 10ta khlai rikha, abo tangwi ST rok bai sanjanai kirimani bagwi abo ekta rule tongo, 30 wngna hinai, 60ta ni bisingo jono 30ta wngwi mano, abtwi sanjanai kiri agi satta seat tongo se SC rokni, tao Bidhan Sabha 10ta khlai rikha. Abo hai chikon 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 khe borok chwngno tile tile bebakno chwngno molokna nai tongo. Aboni bagwino chwng belai kheno be careful, chwng belai kheno chini bukung bara dopha, obono ang kobokna muchungo o sarini jorao chini bumarokno, bishes khe chini Maharaja bo aswk lakh lakh rang khoros khlaiwi chini bagwi, bini dophani bagwi bo sakthari ongkhorjak, chwng bono phaidi support khlailaino. Ang teisa teibo sanani muchungmani, tini teibo share khaina muchungmani jora belai kheno kom, aboni bagwino ang tai bisi saliya, aswk sawino norokno chini buma song takhuk bukhuk joto oro aswk ang kisisa kok kwcharwi orono ani kisa norokno share khlaimani bathakha. Hambai.